ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки алҳол эфири моро тамошо кесан, чи яъне ки дар эфир прямой эфир тамошо кесан ё ки баъдан меоян яъне тамошо мекунанд дар ҳамин эфира. бародаро бисёриҳо медонанд уже нафаре ки уже дар канал подписатсия кардагия ва кадоме ки подписатсия кардаги нест дар канал шояд надона. ма силкаи группаи блогерора монагием дар описияни ҳамин видео яъне ки дар ҳамин эфир мешавад ва боз ҳам кадоме ки надорад номерои ма карочи ҳастай метавонем ки бидурем бигирем дар комментари ҳамин мешава ҳамин эфир дар комментари мешава метавонем бидурем бигирем бинависем яъне ки дар ҳамун группаи блогер чат давоитон кунам барои одам ҳаст уҷа пака бо чанд қай бисёр шава барои худтон хуба яъне ки дар уҷа ҳама блогерам бигем барои подписчик ҷамъ кардантон. ба ҳамин хотир агар ягон кас ҷӯдан дошта бошад кадоме ки дар группа нестай метавонем ки бидурен силкаи описияне будаги қатъи ва яъне ки подписчикотона ҷамъ кунем бародаро. кадоме ки ҳастай хайву худаш аллакай медонад ки ман кадом группаро ҷустесам. ба ҳамин хотир имрӯз як эфири хурдака мекунем ва хозум ки ҳамин гапа бигӯм барои ҳар яктаи шуморо бародаро. рости як ду рӯз шуд эфир барои чӣ набуд, камтар мазза набуд. нур сӯтаки иншоалло пасаратса мекунем ки видео кунем. ҳамин сабаб иншоалло ки мешавад далнишни камтари дига мондааст. алайкум салом раҳмат бародар барои лайк. канали мара мон брат. канали тра дар чӣ монам брат? алайкум салом меша раҳмат шумо соз хуб бародаро саломатиятон хубай ҳама иштиага охи. чи да набоша карочи группа да набоша группаи блогер чада боша агар бидурен силка дар описияне мудагия метавонем приям бахшиш зиёд бародаро рости занг задан эфир бомад ба ҳамин хотир ма ҳамон қавегум рақамо монатам бо баъзеш хафа мешаванд ки акат рақамота наметимон номер мепурсем охи бародаро ҳамин вақти номера дод метавон илтимос занг назанед коре накунед ки ма блог да бимонам илтимос мара правила бафаҳмонед вақти эфир мешавад ё ки вақти ягон барнома запус кардем баъдан баъд медурем занг мезанем ба мо мебурмай ҳама ба умеди як данданишмо ҳама чизо мемона бародаро. хафа нашед раст ки ҳамин конкретно гуфтем ки группа тагда занг назанед вақти эфир кардан дохи меёд номера навиштам уже ина прямо занг задам пони бромада эфир нав канала чи канала нав каналта ҳуй карди ва дируд видеоҳои нав мепартем ин соза юганда бародар созе фарқ надорад канала навикаи кадом вақте мефарад метуни видео парта главни идея табаққуват ки ва контенте ки ти дар канал мепарто ба як контент пеш бира ва авторски чизои худат бошани хубтара чемаё ки без авторски ай дигарон мегири дар каналат мепарто бародар. алайкум салом манзараҳои табиӣ кап сози хуби эътимад дар телеграм бинавис ма нашуд якду аксия гуфтагиам мумкин буди набуди дар группа намедонам аксия рафтестааст карочи барои пешаи соли нав кадоме ки қабул мекунем ҷои видео дар ютуб нест шидааст дар каналу видео партофта намешавад ай чӣ сабаб бошад ҳам через ютуб аккаунт ма намедонам удалос аккаунт мегӯяд чӣ мегавуст бародарҷон бидро дар телеграм ма скриншотка нишон метавон барои ютуб бози обновлет нав кардагия яъне ки аввал дар боло ба ҷои видео добавид кардан ҳозир поёнаш овардагия плюс мондагия дар поёнаи ҳамо ва метавонед ки шумо плюс додурем видеотона добавид кунед ва ҷои чира агар логин паролта надонӣ логинта бояд ҳатман бидонӣ. ба ҳамин хотир ма бисёри одамо мара менависанд ки ака канале ки хело ва аккаунтҳои пешнам ба ҳамин хотир ма чанд бор чанд кас ашида тесам бародаро ки илтимос
همون وقتی که لوگین پارولتون شما می‌نویسین просто هوایی ننویسین شما خیلی مهنت мене подписчик جمع мене просмотр короче каналتون بعد لوگین پارولشون نمیدونید و همین خاطر بگیریم لوگین پارولتون دایمینه یا دокумент‌های важные که داخلتون مثلا نموده بنویسین بمونین любой وقت همین سیتواسیون میشه فرض تلفن شما رو میزنی و وایرون میشه و یا که اگه میخواین دیگه تلفن وارد کنین کانالتون و همین خاطر شما همه وقت запас داشته باشین باید سیمون لوگین پارولتون که فراموش نکنین اخیر می‌نویسین میتونیم ان شاء الله блогеры это дураки дал пока акция рафте گواردونم که خیلی در یگون نه بلاگر نه بگیم یگون سایت نه هم خاطر اگر ژیلند تو باشن دروی نایسین تلگرام یا که اینستاگرام همش همه فهم تو باردارم و دارو علیکم سلام صدای تو زبردار شما دی اگر یگون سوال باشم آرام نشدی пока امروز افیر نشدی подписчик جمع کنه نشدی افیر просмотр جمع کردن اگر باشم که سوال مرامت بردارم افیر را کمتر میکنیم که برای چه بود هست اونجا افیر یا ساعت چند قیشم اونجا بسیار سوالا را مدام افیر جواب دادگیم لیکن متاسفانه ویدیو را توقیش تماشا نمیکنم و با سوالایی که بعضی سوال دادگیم یا که دلشکه در مثلا در اینستاگرام یا در تلگرام می نویسن همواره مو даже چند تای ویدیو کردگیم پروست اهمیت نمیده خلق نمیداره و پلیلیست کانال ببینه که اونجا چی ویدیو ثبت شدگی یعنی کردگیم چی ویدیو ثبت شدگی نیست با همه خاطر اول التماس خواهش میکنم کدومی که اگه پرابلم داره کانالت بداره با تلگرام چیرا چینم داره پلیلیست کانال تماشا کنین کروچی بعدا میتونین که بیاید از چی سبب باشد در یک روز قریب 50 نفر جمع میکنن یک روز بعد همش گم میشود چیه این نمتون در تلگرام استودیو من نمره همون نمودیم جاکو برادر همون نمره را بگی بنویس ما نمو رقمای ما کروچی برادر رو گیرین اگر در آسیا باشین через هر سخنت کنین تاجیکستان باشین через +7 بزنین و سبب همیه که ما چند باشید ویدیو میکنم نشد تیم نشد تیم مشکلی گم میزنم برادر رو آدمایی که با پروست اکاونت خالی подписаться میکنن در کانال شما یوتیوب اوورا وقتی که نگاه میکنه یگان اکتیو نیست پروست میدونم подписаться میکنن و هم میبرن یوتیوب خودش автоматически удалить میکنم خیلی اکاونت های پرستوی با همین خاطر یگان کس تا подписаться میکنه یا که подписаться میکنن پوسکه یک تا کانالی که главный مثلا استفاده برای همو اکاونت با همو подписаться کنه او خوبه چه مایو که 20 تا دیگه اکاونت قد میداره подписаться میکنه بعد چند قای یوتیوب خودش اتوماتیک میبینه که اکتیو نیست دیگه یعنی اکاونت با خودش اتوماتیک удалить چون میکنه برادر و همین خاطر در یگان کس اکاونت مثلا подписаться میکنه با главный کانال تون کنه یا که دیگران هم подписаться میکنن داشتم با главный شون کنه که یعنی که دیگه подписаться نکنه یوتیوب و اوزی بو ویدیو میشه مثلا در حالتایی که ویدیو را پر تماشا میکنن یا تا 30 سکند تماشا میکنن در یوتیوب ویدیو را و همون خاطر وقتی که میدونه مثلا ببینیم پراسموتر بگیم 100 تا داری پکالی برای نو جمع کردن
وقتی که دلنشین جمع میشه و یگان چی بو بعدا میدروی میبینی که پرسموتر روی علاقه کم شدگی به خاطر که توصیص کنتا تماشا نمیکنه و یوتیوب میگم میکنه چیزی را که پراویل انتخاب کردی نموشن خودش اتوماتیک اچستید میکنه. صدای توسا ما گفتم تلگرام بدرام جا بلاگیرو وجه علاقه چون یعنی که اشتهیش پس که سس اگر نباشید گروپا با هم خاطر موضوع افیر با هم خاطر کردم که برو کدومش که نیست در گروپا بدروی یعنی که هم تلگرام دا و پادپیچکوشون را جمع کردم میگیرن تست طرف. ای مهمتر باشه اگر مرحمت برادرم. های برادر تقدیر سوال نداشته باشید ما کمتر کار دارم با انشالله که بیش از ساعت و اینه میدونه میفیر میکنه و همه کس هم میدونیم کدومی که ما گفتم برادر کدومی که گروپ دانست بدون سیلکا موندگی یا که